Haleluya. Ri khou livhuwa Mudzimu wa ri swikisa kha tshino tshikhathi tsha tshumelo ya ngano matsheloni. Ri tshi livhuwa zwoṱhe zwo ri rangelaho phanḓa. Tshi livhuwa dzinḓivhadzo, ra livhuwa dzithabelo na dzinyimbo. Tsho salaho zwino tsho uri vhathu vhoṱhe vha songo eḓela vha thetshelese ipfi ḽa Mudzimu. Ṋamusi tshumelo idzinoni dzo fhedzisa ri a ṱuwa. Amen. Ri khou ṱuwa dzhendedzi dzi a thuthiwa matshelo zwo fhela. Zwa ngovhela zwi ḓo vha zwo fhela. Haleluya. Ri khou livhuwa vhukuma kuma ri na mahosi vhukati hashu. Mahosi riṋe ri a vha ṱhonifha nga maanḓa. Ndi vhathu vhahulwane vho fuwa uri vha vhuse shango, vha ri vhuse na Bivhili ya tenda zwo ri funa uri vha rabelele ri vha fune. Mudzimu nga a vha fhaṱutshedze nga maanḓa. Haleluya. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽihulwane ḽa ḽa u kereka. Ndi ḓuvha ḽa u tou kereka ṋamusi ḽa tshumelo dzashu. Zwino ye ṋamusi ḓuvha ri khou tou kereka zwavhuḓi kha vhe Mudzimu a tshi ri farisa a ri tendela ra kereka zwavhuḓi. Ri ḓo thoma mafhungo ashu afha kha vese ra vhala madekwe afho. Heiḽa ya Vharoma chapter 1 verse 14. Ri ḓo kha i vhale kha 16 fhedzi afho. A vhale 16 fhedzi ngori khou tou fhira ngaho afha ri tshi pfa zwo ri na ro ḓisa tshithuḓe afha. Vharoma chapter 1 verse 16. Ngauri a thi na ṱhoni ndi tshi amba mafhungo maḓifha a Kristo, ngauri one ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. O thoma kha Vhayuda, zwino o ya kha Vhagerika. Amen. Amen. Ḓanu i vhale na 6 na 17. Verse 17. Ngauri kha eneo mafhungo hu dzumbululwa u lugisa Mudzimu, hune ha bva u tendani ha isa u tendani. Vhunga ho ṅwaliwa pfi, o lugaho u ḓo tshila zwi tshi bva u tendani. Amen. Hafha ya ri khou amba zwori tshine ra nga to tshi ḓivhadza vhathu nga maanḓa ndi tsha uri a ri ngo ḓisa kereke. A ri khou tshimbila nga kereke yo imaho nga uri. A ri khou tshimbila nga kereke yo imaho nga uri. A ri vha dzangano ḽigede. Riṋe ri vhathu vha Mudzimu. Ri khou tshimbidzaho maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. Ndi uri zwi na phambano u tshidza vhathu vhoṱhe vha tendaho. Vhane vha ḓo tenda vha ḓo tshidzwa. Vha sa tendiho a vha nga tshidzwi. Vha a vha nga tshidzwi maanḓa a hone ngori a vha khou a funa. Amen. U sa tenda zwi amba u sa funa. Ri thoma ri pfana hanefho. Arali muthu a sa tendi tshithu ha tshi funi. Arali munna a tshi khou ri ndi khou nyanga u ambisa musadzi mugede ndi kha ngo mu mala, musadzi a lamba a ngo mu funa. Amen. Zwino na haya maanḓa ane ra khou a ḓisa afha a khou nyaga vhane vha ḓo itani, vha ḓo a tenda. Vha tshi a tenda a ḓo vha fha vhutshilo. Ndi maanḓa a sa kundwi haya. Ndi uri maanḓa a hone a tevhela lutendo lwa muthu. Amen. Hezwi ni tshi pfa hu tshi pfi hu na vhaṱhannga ṱhamusi vhararu vhe vha tenda u dzhena muliloni u fhisaho, lutendo lwavho lwa u dzima mulilo. Lwa u dzima mulilo. Maanḓa a mulilo woṱhe hu tshi khou fhasedzwa miri miṱwari midzwiri, miri ine ya fhisa, ehe ine ya vha na masimbe, ine ya wo i vhea hafha i wa fhedza vhege u khou nyenga u khou sokou rali u sa tendi u dzima, ngauri u a fara mulilo wa dzheniswa hafhaḽa bvi kha vha vhasedze mulilo kaṱanu na kavhili uri u vhe nṱha nṱha. Mara vhaṱhannga vha u nyadza nga lutendo. Lutendo lwa ya magabelo a bvaho dzimbiluni a lutendo a wela muliloni wa dzima. Maanḓa a lutendo havha vhaposi vha fariwa nga maanḓa lutendo a posa vhoṱhe vha swela nga ngomu lutendo vha khou zwi zwino vhone arali vha tshi khou nga haya maanḓa uri a ḓe a vhonale kha vhone, a vhonale kha muvhili wavho, a vhonale muṱani wavho, a vhonale kha zwoṱhe zwine zwa vha zwavho, kha vha vhe na u tenda. Ngauri arali vha sa vha na hayo lutendo, haya maanḓa ha vhonali, ha vhonali. Vha fa maanḓa o vha lavhelesa, vha tambula maanḓa o vha lavhelesa, a si na thuso ngori o lindelwa u vulelwa muṋango nga wa lutendo. Vhone vha tshi tenda vha khou vula bothi brr. Haya maanḓa haya a wela nga ngomu zwino, a vhuya a dzhena nga ngomu khavho vhone a na maanḓa thi vha tendela a operator zwino, a ya shuma zwino. Ndi ḓo amba fhungo ḽine ḽa vhathu vha nga si ḽi pfesese zwavhuḓi, mara kha vha ntende ndi ḽi, kha vha ndi ḽi ambe. Hezwi ndi tshi khou tshumela so, ipfi ḽa Mudzimu ndi tshithu tshi tshilaho, ndi tshithu tshi vhonaho, ndi tshithu tshi pfaho. Zwino ipfi ḽa Mudzimu ḽi nga mbeu ya munna. Mbeu ya munna i tshi swika kha mbumbelo ya mufumakadzi, hu bva muthu afho. Mbumbelo ya ipfi ḽa Mudzimu ndi mbilu ya muthu. Arali ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou poswa so, vhone vha vula mbilu, ḽi tshi dzhena nga ngomu, ḽo dzhenisa mbeu. Heyo mbeu i tshi dzhena nga ngomu hafhaḽa vha tshi bebya nga uswa, hu bebya, hu tshi pfi u bebya nga uswa, hu khou amba u bebya ha Jesu muthu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi a mu beba Jesu nga ngomu khavho, hafa vhone ha sala Jesu. Yes. That's why ipfi ḽi tshi ri ḽa Mudzimu ḽi tshi ri vheinwi a ni vha shango ḽino, riṋe ro shanduka ri vha shango ḽino, ngauri nga ngomu mbiluni ya dovha ya ri a ni zwi ṱalukanyi na zwo ri vheinwi ni nnḓu khethwa ya Mudzimu. Mudzimu Khotsi na Mudzimu Murwa na Muya Mukhethwa nge ra tenda vha swika vha dzulaho nḓuni. Zwino Jesu o bebwa nga ngomu, ndi ene nṋe nḓila, ndi ene muvhusi wa hafha kamarani, nge vhone vha tenda. Mara arali vha nga hana khaladzi yavho, vho vha ḓwa arali zwi pfi muthu una vhuminyama vha khama muthu no nga vhona ane a khou hana maanḓa haya ane a swika kha iwe a thathaba, ha dovha ri ono thathaba a linda na muḓi woṱhe. Vhaona a thi zwino dzula vha vhathu vha lushaka lwashu no vhea miḓi noṱhe afha, no vhea muḓi ngo shavha u fa na ngo valela vhaloi vha songo dzhena. Mbudziso khe a vha dzhenile vhaṅwe no kungela zwithu dzi mivhilini afha, dzikhundu no kungelela, dzindede dziṅwe no pakata, ni khou zama uri vhaloi vha songo dzhena, malwadze a songo dzhena. Mbudziso khe a zwi khou dzhena naa? Arali zwi khou dzhena, edzo dzipfanelo dzine na vha nadzo mivhilini na iyo miṱa na heyo maboḓelo e na byela na dzinanga, zwi khou shuma mini? Zwi khou thusana? Nṋe ri ḓi amba phanḓa vhathu uri navho vha tshi nyaga misamo kha vha ḓe vha zame, thi ri hone kha vha ḓe madekwana shandima, vha ḓo ṱangana na ane a ri linda. Amona ri amba ri sina nyofho, ngori ri a zwi ḓivha zwori maanḓa a re kha vhone ndi a gwerekwere, tshiḓumbumukwe tshi konela u swaho. Hallelujah. Amen. Bozo a rina ri vhathu vha u shuma vhaloyi, hai ṋowa ya ḓa muḓini i tshimbile gai? Thi yo tenda u tshimbila mafuni, yo ḓa kha nṋe. Tshaṅwe ndi uri ṋowa re ndi sa i funi, ndi tshi funa i thatha, i thatha nga tshitanda nda posa kule kana nda i vhulaya, zwiṅwe zwo tendelwa, thina mulandu ngazwo ngori i nga ḓo huvhadza vhana, mara a i bvi kha mugede, a nga si ḓise afha muḓini wavho, ngori afha muḓini wavho riṋe haya maanḓa haya hupfi hupfi mini? Ngauri u ḓo Psalm 91 verse 11. Yes. But nga haya maanḓa aya ane ra khou a ḓisa kha vheni simple, u sa badeli na peni, mara a laṱa tshivha nga zwivhi, ha dzheni u na zwivhi. Gethe ḽo uri a dzhene ndi uri vula muṋango laṱe zwivhi. Yes. Maanḓa a dzhene. Verse 11. Verse 11. Ngauri o laya vharuṅwa vhawe a tshi itela iwe uri vha u linde dzinḓilani dzau Kha ri dzoṱhe. ḓo pfana vhathu vha lushaka lwashu. Zwino arali ri tshi khou lindwa nga vharuṅwa, vhone vha khou lindwa nga mushonga, a ri na ara khwine ndi ufhio? Vhone vha lindwa nga mushonga, ene mushonga nga xela vhako ho mushonga nga xela wa xela vhone vho ṅanga yavho yo fa ya wafhala mushonga ḽa phegu, a vha sa kona tshipinge tshedu ya tshipinge tsheo na binga hafho na wana mishonga minzhi tshedu ya hone tsheo mushonga wo swa. Zwino vho sala vha luvhatani vha muṱani hu sina tshithu, vha khou vhona vhaloi vha ḓo tamba ngavho, zwino magwitha ḓo tamba hone, vho ṱokoloshi zwi ḓo gidima hone, vhana vhavho vho ḓo dzivha nga zwiṱokoloshi vho lavhelesa ngori ṅanga yo fa phela. Zwino hafha kha avha vha no tenda muruṅwa khulu, ngauri ivangeli ndi maanḓa a u tshidza vhoṱhe vhane vha tenda. Yes. Ndi khou vhudzisa, vha khou tenda na? Habe a zwi koni a zwi pfi matshelo, zwi pfi zwino. So arali tshi tenda zwino, so vha ḓo ri tshi pfi lutendo, lutendo lu a mu pfulusa muthu hafha a i vhona mishonga i re hayani, maboḓelo a re hayani, dziḽa dzithambo dzo vhofhiwaho nga ngeno na nga ngeno, mbete, maboḓelo a re fhasi ha mimbete, dzinzheti na dzithanga, ehe na milinga. Vhe muthu vha lindwa nga khopha. Vha tshi bvela phu. Hallelujah. Praise God. Vha ri nonga khopha, vha ri nonga thanga, vha ri nonga nzheti. Vha i themba badi vha ri ndi nga si litsheswa hashu. Vha khamba nzheti. Arali ḽino labi ḽa swa kana ḽa tswiwa nga muṅwe, vha ḓo sala na mini vhone? Zwino ri khou vha vhudza uri arali vha tshi khou tenda, hu na mushumo une wa itwa. U tenda ndi u ita. Amen. U tenda, u tshi tenda, u ita mushumo. Thifuni ini tshi mpfuna, thifuni malwa nga ini, thifuni hetshi. Lutendo lu a ita, lu na pfanelo, lu ya hana lutendo. Uri thifuni malwa nga ini. Ehe, zwino vhone vha tshi ya ngo landula Sathane, vha mu vhudza Sathane uri Sathane namusi kha ri fhambane afha. Yo tshaya yau zwino. Tshe nda shumisana nawe tsha kale kale, namusi ya tshaya. Ha Sathane, dzhia zwao. Vha swike vha dzhie dzinzheti na dzithanga, vha songo dzi fha muthu. A zwi fhiwi muthu uyo, ndi ene fanelwa nga u fa. Aya mapfumo ane vha vha nao o fanela uyu wa havho naa. Vhone vha to dzhia thwala dzavho vha ḓisa mutale, vha ḓisa ngweḓi, vha ḓisa mutshindudi, vha swika vha ri Sathane ro shumisana zwo lingana nga dzina ḽa Jesu, ṱuwa. Amen. Hallelujah. Yes. Vha songo pandela Sathane, vha songo vhidza dzina ḽa Jesu. Vha ḓo swika hene vha muwana no vha hayani o vha lindela futhi. Vha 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 ri dzina ḽa Jesu vho dzivhela. Hu na muṅwe munna wa vha na lunanga lwa tshipinge, a i wana ndavha ya vangeli, a tshi wana tsho tshiṅwanakadzi, a ri pfa ivangeli, a tshi pfa lunanga lwa tshiṅwanakadzi lukhombo badi olu, a lu posa toilet, lwa ri wa zwifha, lwa takuwa lwa ima, lwa dzula kha toilet, lwa mulavhelesa, a lu fara nga zwanḓa, a ri posa toilet, lwa ri wa zwifha, lwa takuwa lwa ima, lwa dzula ima hafha, lwa mulavhelesa so. A zwi vhona uri u fa kana u tshila zwino hafha, zwino u ya fa muthu hafha zwino ro halifha na uri u khou zwi vhona. A mbo ḓi nga dzina ḽa Jesu ndi ya u posa, vha mbo ḓi ri mbyana, ngauri a huna ḽiṅwe dzina ḽe ḽa ṋekedzwa vhathu ḽine ḽa pfhi vha tshidzwe khaḽo. Amen. A huna ḽiṅwe dzina ḽe ḽa ṋekedzwa vhathu, ndi heḽi ḽa Jesu eli ḽe ra ḽi ḓisa, ḽine ḽa vha na maanḓa, vha ḽi tendela ṅwana wa miyanga. Amen. Ei, a huna muthu ane mashudu fana na vhone. Amen. Boyfriend yo naka mani tshi khou fulufhedzisa zwithu zwinzhi, u a swika wa ri ehe, nṋe ndo pfa mafhungo, ri a fhambana zwino, ndi tshene ndi fanela ura arali mudzimu a songo pfa muṱa zwo lingana, mara uri ndi ye heleni nga mulandu wa boyfriend. Eiwe, hone boyfriend u tshi fa i khou dzhia muṅwe, iwe wa fa uḽa a tshi dzhia muṅwe, wa khou ṱangana na ivangeli kha musi vha vhavhili vha tshila, iwe wo fa nga mulandu wayo. Wo sedza nḓala wa sedzedza Mudzimu, wo sedza Jewish wa sedzedza Mudzimu. Mudzimu na zwoṱhe man. Amen. Zwino hu wa muṅwe muvhuso, ha ima muṅwe muvhuso. Kha ri ḓo ya hafha kha vese ine nda khou shuma khayo, Luka chapter 4, Luka chapter 4 verse 17. Luka chapter 4 verse 17. Zwino ndi nga ngo fhirisa tshipiḓa itshi, haya maanḓa a songo fhira vha sala vha sina tshithu. Kha vha pfe ngeno, hu na vhathu vha no ḓo dzula vha tshi khou zuwa nga maanḓa vha sa ri tshithu ngazwo. Vha songo sokou vha muzuwi a sina tshithu, vha pfukisa ivangeli ya pfuka kha vhone i tshiya kha vhaṅwe, vha tshi ri heiḽa kereke ndi iṅwe i na zwimangadzo badi, mara vhone vho dzula. Hu ḓo takuiwa ha itiwa mushumo ya tevhelelwa nga murahu u swika nga vhutshilo, u tshila lu sa fheli. Ehe, a tsha ḓo ḓuvha ra tshimbila nga milenzhe pandu pandu, hayi ri pfa nḓala ra lima masimu, a ri nga limi masimu hafho na ri khou pfa ḓora wa mulambo wo kakisima maḓi ono nukha wa vhea ḓuvhani hafha ḓa kusina vha na zwitzhili tshie. Hu na maḓi a vhutshilo vhu sa fheli ane wa nwa luthihi zwo fhela. Vhala. Verse 17. Vha mu ṋekedza bugu ya muporofita Yesaya. A tshi bvula bugu a wana fhethu ho ṅwalwaho hapfi: Muya wa Mudzimu ha kha nṋe, wo nḓolisa uri vhatshinyali ndi vha ḓivhadze mafhungo maḓifha, ndi fhodze dzimbilu dzo pwashekanywaho, wo nthuma u huwelela mathubya zwa uri o vhofhololwa, mabofu a ḓo vhona, vho shengedzwaho ndi vha humisele hayani vho vhofhololwa. Amen. Amen. Ha, ipfi ḽa Mudzimu ḽi a vhona man, ḽa vhona mathubya na vho tambudzwaho, ḽo zwi vhona zwisiwana zwa ngovhela, vhana vha sina vhabebi, ḽo vha vhona vhomme vha sinaho vhana, ḽo vha vhona vhanna vha khou tambudzwaho nga maṱhupho na nga malwadze, ḽo vha vhona vhafumakadzi vha khou shengelaho. Vha mu ṋekedza bugu ya muporofita Isaya. Amen. I ya vha i tshi khou amba ngayo Hallelujah. 700 years. Before a tshi bebya yo vha Isaya o mu vhona zori hu na munna no ḓo bebya o no ḓo bvisa mathubya kha vhupuli. Ro bebelwa dzi burasini dza Sathane, masimuni yawe, maswirini, hanengei miomvani, hanengei magadapuleni ya Sathane. Ra shuma na musi ro no tshina mpfi ro ḓowela no vhutshilo a ri tsha ḓivha vhuṅwe. Hezwi tshi vho pfi ipfi ḽa Mudzimu ḽi fanela u tshumelwa, ri a mangala vha khou ri mini avho, vha ri hu na zwiṅwe zwi no fhira izwi. Nṋe ro ḓowela u shuma dzi bulasi, vho ḓowela u nwa mahalwa hangei bulasini ya halwa hu na ṱombiwa a imiswa masaga, ḽa vha ḽa ima saga munna a tsha dzula muṱani u tou bva tshigidima ngori ndi tshivhotshwa tshibandidi tsha halwa, a sa nwa halwa ha takali, u ya lwala ha ḓifhelwi. Na vhana vha to zwi ḓivha zwa uri na sa mufhalwa a ri nga wani mulalo, khotsi vha ḓo lwala kana mma vha ḓo lwala ngori o vhoxwa. Hezwi no kambuluwa thi ri bva hone, hezwi no kambuluwa ḽi tshi tsha wa humbula wa ri ndo shuma vhege yoṱhe a thina na pini na zwiḽiwa thina na transport thina, wa ṱuwa u tshiya matshonisa kha vha ḓo mpha tshelede yo tea u renga thikhithi. U woṱhe u khou lila vhukati ha vhege, mara ndi ḓo tou itisa nṋe, a thi nga dovhi nda zwi ita, a thi nga dovhi nda zwi ita. Sathane tshi sokou sea tshelede a a a hu si na Jesu u khou vhuyelela iwe. Tshi ri Friday tou i fara tshelede ya fhisa ri tshimbile shona khona shona khona halwa vhu ḓo nwiwa nga nnyi, zwikoṱikoṱi zwi khou gidima hanengei wana zwikoṱikoṱi ḓo wana vho mugede na vho mugede vho simaṱaṱa na vho sibongile vha ḓo vha vha khou dzi boyfriend u ḓo dzhiela vhasadzi vhau mani, ḓo dzhiela vhasadzi. Wo vha nga hafha kha tshiṱokisi tsha halwa, wo vha nga tshiṱokisi tsha mbanzhe, wo vha nga tshiṱokisi tsha vhasadzi, wa nwa halwa ṱoḓa kisebo ndi vhasadzi, kisebo ndi vhanna. Wo vhoxwa muya u khou lila, muya u khou lila. Nda fa ndo raliwa ndi khou ayeliwa. Haleluya. Nyaga nḓila, nyaga nḓila. Ndi a kha dzi nga ngede ṱhamusi ḓo mbofholola. U tshi swika u tshi ri kha nga gede ya ri vho ḓa zwavhuḓi vho tshila zwone, ndi khou nyaga vhone vhonakaho. Mushonga khoyu a tshi khou nwa mushonga u vha khou liswa kha vhutshete, a vha tsha ḓo ṱuwa fho kha ḓo vha vusa vhukale vha songo ḓela, a tsha ṱuwa fhaḽa muḓini ṅwana u dzula hanefhaḽa ngono vha musadzi wa no munna, ngauri nga ndi ḽibanditi na vho ḽibanditi, mabanditi mavhili a khou tshina tshiṱokisini tshithihi, a lala mbeteni muthihi mabanditi, a lala tshihevhedzana mabanditi a ngomu tshiṱokisini ha ḓivhi nḓila nga ngomu ndi swiswi. U khou banditi wa bebela vhana hanefho nga ngomu tshibanditi, bebela vhana hanefho nga ngomu tshibanditi, vha alutshela hanefho tshiṱokisini vhana a vha ḓivhi iṅwe nḓila, a vha ḓivhi vhuṅwe vhutshilo, vha ḓivha vha vhona kha miyavho na khotsi avho mabanditi, na vhone vha alutshela hanefho mabanditi, vha aluwa vha vha vhanna vha mabanditi, vha malwa vha mabanditi, vha mala vha mabanditi, vha funzea vha mabanditi, vha tshata vha mabanditi. Tshiṱokisi yebo wa ṱanziela muṱhannga a khou vhala Bivhili yo ṅwalwa nga mafhungo awe uri muya wa Jehova muṋe wa vhoṱhe kha nṋe wa nṱolisa uri vhatshinyali vhatshinyali vhathu vha tambula muḓini, vhana vho dzula muḓini u tou zwi vhona kha khotsi anga huna tshithu, kha mme anga huna tshithu, ro bebela u tambulani, ri ḓo fela u tambulani. Vha tambuli zwisiwana zwi sina hazwo zwine vha tshi fhira muḓini vha ri phu hu ḓo bva mini afho. Mara Mudzimu nga tshilidzi ṅwana mianga, nga tshilidzi, nga tshilidzi u takula mueḓana mabusini. Job chapter 35 36, I'm sure. Job chapter 36 na musi wa u takula ṅwananga arali u tshi funa. Job chapter 36 vha pfe zwo ri mini, uri mini Job hafha. Haleluya. Job chapter 36 vha pfe zwo ri mini, chapter 36 verse 7. Verse 7. Hasa ndi vhalugi. Kha vha ḓo pfa uyu Mudzimu uyu ene muṋe wa property, muṋe wa vhutambo, muṋe wa lupfumo, muṋe wa phodzo, muṋe wa vhutshilo. Kha vha pfe fhungo ḽi khou vha welaho ṋamusi nga ano matsheloni, arali vha tshi ḓo tenda. Vha pfe fhungo ḽi ri arali vha tshi ḓo tenda. Arali vha sa nga tendi vha nga nḓani. A si nṋe ndi ambaho, ndi ḽone ḽine i ri vhalugi, zwi amba a si ri vhalugi hu na vha songo lugaho vhane i phaṱhutshedzo ya nga ḓo wela khavho. Vhathu vha lushaka lwashu zwo vhifha badi u ṱatshilelwa nga Mudzimu. A u ṱatshilela kha maṱhupho na kha u tambula nge wa si pfe. Vha mpfe zwavhuḓi. Zwo vhifha badi u ṱatshilelwa nga Mudzimu nga mulandu wa u sa pfa. A u thudzela maṱhuphoni, a u thudzela maṱhuphoni, a u thudzela u tambulani, a u thudzela malwadzeni, a u thudzela zwivhini, a u sadzela kule. Mara arali u tshi ḓo luga wa pfa zwine Jehova kha ngo zwi amba khezwo, vha thetshelele. Verse 7. Hasandi vhalugi u vha dzudza na mahosi kha dzikhuluṋoni, a sa fhidzi u vha hudza. Kha vha ḓo tou pfa mani vhathu vha lushaka lwashu. Amen. Mudzimu uyu ndi muhulwane nga maanḓa. Phaṱhutshedzo i khou wela hafha kha vhathu vha dzula hafha na ngovhela, kha vhane vha ḓo ṱanganedza ipfi ḽi ngano matshilo. Ṋamusi ndo ri ndi ḓuvha ḽo kereke. Kha vhane vha ḓo tenda u ṱanganedza fhungo heḽi, kha vhane vha ḓo tenda u ṱanganedza haya maanḓa, haya maanḓa, haya mafhungo maḓifha, vha ṱanganedza vha ri ndi nṋe uno, wo mbona u tambula hanga, wo mbona ndi tambula hanga, wa ri wo mbona thi tshina mme, thi tshina khotsi, a thina mukomana, a thina murathu, wo mbona. Mana musi ka ngo tambuka ngo takula ndi muheḓana mabuseni, u ntsidzela mahosi kha dzikhulunoni, u swika muvhusoni wa Mudzimu wo ambara dzikholoro dza u luga shangoni, wo konḓelela zwi sa konḓelelei, wo konḓelela zwi sa konḓelelei, wo pfukha miedzi sa pfukhei, wo gonya dzithavha zwi sa gonyei nga lutendo. U tshi konḓelela nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ndi ḓo swika. Nahone ndi lutshitsa u tshi kunguluwa wa rezimuwa wa rola wa rola ḓala mabuse wa Jesu nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ndi ḓo swika. U tshi ndi a takuwa wa dzhena sokhani ḽihulu hu si na maḓi hu si na zwiḽiwa hu lila nzenene. Hallelujah. Sa vhona zwo ndi khuma gai wa ri Jesu Hallelujah. nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ndi ḓo swika nda vhona Mudzimu. Wa tenda musalwana zwi ita uri ṋamusi tshitokisi tshi a bvulwa. Hallelujah. Tshitokisi tshi wavho khatsho tsha vhuhule kana tsha malwadze. Hu na tshitokisi tsha malwadze hune wa dzhena khatsho wa wana dzidzi wa vha dzi cancer fhedzi. Ehe wa hanefho na iwe u khou ḓakalela nga ngomu na cancer, u khou ḓakalela nga ngomu hanefho, tshi bve nga ṱhoho, tshi vhulawa nga miṱoḓo na nga milenzhe, tshi vhulawa nga madzumbu na nga zwivha zwoṱhe, tshi ṱhaṱhedzwa nga tshiṅwe na tshiṅwe. Vhana Yesu nga ano matsheloni. Hallelujah. Tshitokisi tshaha tshi a vulwa. Hu na munna khou ḓo vula. Amen. Hallelujah. Vhalani hune ḽa fhedzi vhale ri vhuyele kha vese yashu. Verse 7. Hasandi vhalugi u vha dzudza na mahosi kha dzikhuluṋoni. Vha ḓivhani mini hedzo dzikhuluṋoni? Vha ḓivhani mini? Vha vhudze tshiṅwe tshithu, a zwi khou ya ngori Mudzimu ḓo vha fha ifa vha fhufha nga aeroplane vha fhuro ndo shudufhadza nga Mudzimu na shango zwi a sika. Lazaro tanguwa a tshi ḽa dustbini a takuwa vhona o dzula marumbini a Abrahama. Ndi tonga ndi khou zwi vhona Abrahama, Lazaro o dzula marumbini a Abrahama, Abrahama a tshi tonga u tou mufha na zwiḽiwa tshi Lazaro u tambulesa ṅwananga, u tambulesa ṅwananga, tendaho vhuḽa swa muthu muvhuso wa Mudzimu wo dzula zwavhuḓi. A tshi ri papa Mudzimu a ri na iwe ndi fhasi vhona unge Yesu ndi Lazaro u gai, a tshi ri hasha ah ho vha funa nṋe ndi hafhaḽa mani not Lazaro vha funa hafha nṋe ndi yange ngori ene khou dzhia vhukunzi vhune ha vha naho fhano shangoni a vhona ungari Mudzimu wa zwi takalela u ha muthu a tshi pfuma a sa rabele Mudzimu. Pfuma u tshi rabela, kunzela u tshi rabela, ivha khosi u tshi rabela, ivha muthu o funza, u vhe pholisa u tshi rabela, u vhe nese u tshi rabela. Munese side hafho u vhe tshile thungo number 1 ndi Jesu. Zwino hai ri gidima dza dzi hama na dzi phatshero tshone tshi tshine phanḓa arali u si na phatshero tshi gidima nga tshikurukuru vha ri u ḓo ri vhudza mina tshi gidima nga tshikurukuru. Ri gidima nga tshikurukuru ri na Jesu. Amen. Ri tshi nwa nga vhaṱaḓulu a ri lindwi nga zwitanda na nga mapfura a vhathu. Dzhia mugodi wa goloi wa ṋembedza mapfura a muthu afho a vhona uri linda moḓoro. Mudzimu ele zwiphengo u ḓo ḽi posa kha iwe wa fana hayo mapfura. Amen. Kha ri vhele kha vesi yashu Luka chapter 4 Verse 17. Vha mu ṋekedza bugu ya muporofita Yesaya. A tshi vula bugu a wana fhethu ho ṅwalwaho ha pfi: Muya wa Mudzimu a kha nṋe, wo nḓolisa uri vhatshinyi ndi vha ḓivhadze mafhungo maḓifha. Vhatshinyali, vhatshinyali. Sorry. Muya wa Mudzimu a kha nṋe, wo nḓolisa uri vhatshinyali ndi vha ḓivhadze mafhungo Rali to pfa maḓifha. vhatshinyali vha ngovhela. Amen. Tshilidzi tsha Mudzimu tsho no swikela. Ḓuvha ḽa Mudzimu masase. Yes. Ya Jehova. Yo vhonetshela kha ḽa ngovhela ṋamusi. Amen. Haleluya. Kha mme to vhudzisa vho ndi nnyi ane a dzhia mafhungo aya? Kha vheni vha ngovhela. Ndi nnyi ane a dzhia mafhungo aya? Hallelujah. Vha ḓo mbudza zwo ndi ya kereke thiri. Na thi khou ḓisa kereke, ro ḓisa ipfi ḽa Mudzimu. Ro ḓisa ndamule. Vha ḓivha vha ḓo swika kerekeni yavho vha ḓo thoma izwo nda kha mulaisi. Vha zwi uri a huna tshithu hafha khou tambiwa. Vhona vhona mufunzi no na tshi rabela a tou vhala. A tou ṅwala bugu a tshi kona u vhala a tshi khou vha rabelela. Ri tshi swika ngei ṱaḓulu thiri pfi magona a ḓo mu a ḓo mu gwadamela. Oyo mufunzi wawe u ḓo swika ṱaḓulu a bvisa luṅwalo lwa thabelo yawe. Ah, vho xela nga maanḓa. Magona a ḓo tani a ḓo gwadama. Muṅwe na muṅwe a tshi bvisa thabelo i no bva khae mbiluni yawe ha nga bvisi thabelo ya luṅwalo. A rabeli nga luṅwalo. Rabela zwi tshi bva mbiluni. Yes. Rabela Mudzimu muyani na nga mafhungo ngoho. U tshi mu vhudza u tshi ri baba a ndi ḽihule mani. Hafha ndi hafha ndi no ḓadza mabasi nga vhanna vhe vha ṱangana na nṋe. Ndi ṱo vha tshi- vha ḓo ita tshiṱokofela nga nṋe. Wa mu vhudza. Amen. Jesu ndi khombela u mbvise kha huṅwe. Hallelujah. Khombela u mbvise kha tshe tshiṱokisi. Hallelujah. Ngori ḓuvha ḽa hone ndi ḽa ṋamusi. Amen. Ḓuvha ḽa hone ndi ḽa ṋamusi. Yeah. Ngori u bve tshiṱokisini. Yeah. Tshiṱokisi tsho vulwa. Yeah. Hallelujah. Tsho vulwa nṱha thanda ya tshifhambano. Hallelujah. Tshiṱokisi tsho ri vhanna vha bve hafho. Amen. Vha bve kha sele dza dzimbanje, kha sele dza vhuhule, kha sele dza mishonga, kha sele dza vhudakwa, kha sele dza vhudakwa, Yeah. kha zwoṱhe, kha mazwifhi na kha u tswa. Yeah. Na khou tamba mafafi. Amen. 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 Khou tamba mafafi. Hallelujah. Vhomatshonisi vho no bebisa tshelede i songo zwi vho no bebisa tshelede i songo thoma ya mitha. Amen. Hallelujah. Bara bara. Verse 18. Muya wa Mudzimu a kha nṋe, wo nḓolisa uri vhatshinyali ndi vha ḓivhadze mafhungo maḓifha. Ndi fhodze dzimbilu dzo pwashekanywaho. Ipfa mbilu yau muzalwana. Amen. Mbilu yau mukomana wanga ine ya dzula i tshi vhaisala so. U vhulawa nga mbilu na wo dzula. A huna mutakalo. Wa lala u lala tshivhalavhala wa vha tou vuwa fhasi wana na dziphilisi. U tshi khou zama at least uri at least khamusi ndi ḓo vuwa vho nda vha khwine wana dziphilisi mafhungo a sokou dzula o ḓala mbiluni so. A u aweli muzalwana. A u aweli ngori mbilu yo ḽaisa i. Yo ḽaisa muṱavha i khou gonya matshouni. I khou pfumbula i tendi u tshimbila. Goloi a tendi u tshimbila yo ḓala muṱavha. U khou rothisa maḓi yo tou pha. Amen. Ora Mudzimu kha yoga mbilu yo tambula yo. Amen. Ino tshi tshimbila badani na muṋe wa zwipfa zwo ri. Yeah. Ora nṋe ndi khou tambula. Yeah. Vha ḓuvha thi muthu ḓo mula ḽiṅwe ḓuvha ndo dzula hashu ndi kha ḓivha khubvi. Ndi tshi khou lwala ndi tshi gidima na dzinanga dzoṱhe. A ḓa ṅwana wa muri muṱani washu. A ḓa zwinoni ndi tshi khou tambula nga maanḓa. Ndi tshi khou lwala nga maanḓa. Zwino zwa swika zwa dzula nṱha ha muri. Vha ḓa zwa dia mukosi zwi tshi khou fhululedza zwi tshi khou tamba ndi tshi thangei. Miṱodzi ya shuluwa nda ri Mudzimu wanga. Zwinoni zwo takala mara nṋe ndi khou tambula. Kha vha tshi dzhia muya wanga baba wee. A huna mutazwivhe na dzula shangoni ḽa lala zwi nga si tende. Vha ḓo ḽa mbilu nga vhana vhavho. Muṅwe a tshi bva sibadela, muṅwe u kha tshiṱokisini. Muṅwe a tshi bva nga ngei u khou lwala, muṅwe u khou ita abortion nga ngeno, muṅwe u khou rwa muthu nga ngei, muṅwe u khou ita vha ḓo ḽa mbilu u swika vha tshi dzhena mavhiḓani. Unless vha wane hoyu munna a no pfi Jesu. Hallelujah. Vha nga si wane mutakalo ṅwana na iwe muswa naho tshikoloni u nga si wane mulalo u si na Jesu. Especially wo wa pfa mafhungo aya vha ḓo ri vha ambara zwikepesana vha tshi khou rengisa muvhili wa ri ndi edzisa ḽeḽo ḓuvha bune ḽarwa. Amen. Yes. Hallelujah. Ri khou Amen. ṱuwa na lushaka lu lu khou ṱuwa. John chapter 8. John chapter 8. Verse 34. Tshiṱokisi tshi a vulwa ṋamusi. Yes. Tshiṱokisi tshi a vulwa ṋamusi. John chapter 8 verse 34. Yesu a vha fhindula a ri, ngoho ngoho ndi a ni vhudza, a itaho zwivhi ndi phuli ya zwone zwivhi. Kha vha ṱoḓa u pfa mani. Evhani vho myanga vha kwamana vhanga. A si nṋe ndo ṅwala heyi verse. Amen. Hallelujah. Yeah. A itaho zwivhi ndi phuli ya zwivhi. Amen. Zwino vhathu vho tshaka arali Mudzimu a tshi ri u phuli ya zwivhi u nga mpikisa lini? Amen. Ndo tambula zwo lingana mani. Amen. Ndo tambula na lushaka zwo lingana mani. Hallelujah. Ndo tambula na dzinanga zwo lingana. Ro na tanga dzinyanga na madokotela. Huna munna hafha kha uri bvisa kha. Uri tshimbila na tshitokisini tsha malwadze. Tshitokisini u vungwi man. Wa itwa tshivhuḓana hangei phanḓa vungwi. Yes. Amen. Hallelujah. Wakidipina na shango lino bachiri bali makonya yazo marona munga nga ngomo rakolira asiri mdzimu wakawondisera nikawo msadzi ndodzirera nikawo msadzi udipina nga zvivi ndimakonya zvivini kana ndizvidive ndoba ndisekulanda gapa kawo. Amen. Kuna mwana afunga ngomukawo mnyana muthu afi man auna muthu anofa nitofura bhaji ravea pasi hatakuwa muchimbili atodandira zvino hei ndira iwanera zvino ibva chitokisini muzalwana mutanga ibvani zvivini man musati ibvani zvivini mutisikana ibvani zvivini bvani zvivini vahasha karibve karibve chitokisi chapfuura man chitokisi chapfuura manna chitokisi chapfuura chapfuura chitokisi ngacheso munhu anopita.